Vorrei invitarvi in questi momenti a pregare assieme e in modo speciale in questa occasione andremo in ginocchio e tutti coloro che hanno la possibilità di venire insieme a noi in ginocchio sono liberi di farlo. Padre nostro, grazie per la parola che ci hai offerto in questa mattina. Ti ringraziamo, Signore, perché molto spesso abbiamo bisogno di essere resi coscienti riguardo alle cause che scatenano le malattie nella nostra vita. Ti ringraziamo tanto perché tu ci avverti, a volte ci rimproveri per il nostro bene. Ti ringraziamo perché tu hai a cuore quella che è la nostra salute. Ti ringraziamo perché tu hai il desiderio, Padre Celeste, che viviamo di buona salute, viviamo una buona vita di buona salute, così come prospera anche la nostra anima. Ti preghiamo in questi momenti, Padre, donaci ancora più soluzioni, donaci ancora più speranza, e ti preghiamo, facci capire e comprendere al meglio come poter risolvere e prevenire questi problemi, queste malattie. Ti ringraziamo perché ci ami così tanto. Ti abbiamo pregato, Signore, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen. Peut-être à la suite de la première partie, certains se sentent un peu désorientés. È possibile che alla fine di questa prima parte alcuni di voi si sentano disorientati. Parce qu'il apparaît qu'autour de nous, il y a plus de causes de dépression que d'espoir. Perché appare evidente che intorno a noi ci sono più cause di depressione che di speranza. Mais c'est une mauvaise appréciation de la situation. Ma questa è una cattiva analisi della situazione. Un chrétien, il a beaucoup de raisons d'espérer. Un cristiano ha tantissime ragioni di sperare. La Bible nous dit que celui qui repose à l'abri du Très-Haut, la Bibbia ci dice che colui che riposa all'ombra dell'Onnipotente è all'ombra du Tout-Puissant. È all'ombra dell'Onnipotente, non mi ricordo, dovrei aprirlo in realtà. Le meilleur remède contre la dépression, il rimedio migliore quindi contro la depressione c'est l'amour. È l'amore. Je vous ai parlé de celui qui est amoureux. Vi ho parlato prima di colui che è innamorato. On va commencer par l'amour. Iniziamo dall'amore. Il y a beaucoup de problèmes dans les familles actuellement. Ci sono tantissimi problemi nelle famiglie in questo periodo storico. Même chez les chrétiens, les divorces sont devenus très communs. Anche fra cristiani le separazioni, i divorzi sono diventati molto comuni. L'amour, c'est un ingrédient indispensable pour la vie.
L'amore è un ingrediente indispensabile per la vita. Je peux manger mal pendant des années. Posso mangiare male per tanti anni, Je peux supporter des situations difficiles. posso anche sopportare delle situazioni difficili, Mais chaque fois que j'ai rencontré des gens au bord du suicide, ma tutte le volte in cui io ho incontrato delle persone vicine al suicidio, la seule chose qu'ils m'ont dit, l'unica cosa che mi hanno detto: moi, personne ne m'aime. nessuno mi ama, J'ai plus rien à faire ici. non ho più niente da fare su questa terra. Sans amour, la vie n'a plus d'intérêt. Senza amore la vita non ha nessun interesse. Lorsque deux êtres se rencontrent, Quando due esseri si incontrano, on est amoureux. sono innamorati, Mais rapidement va se poser un problème. ma molto velocemente si porrà una questione. J'ai besoin d'amour. Io ho bisogno di amore. Si je vous pose la question, Se vi faccio la domanda, est-ce plus important de donner de l'amour ou de recevoir de l'amour? è più importante dare o ricevere amore? Cosa mi direte? Est-ce que vous pensez que tout le monde a besoin d'amour ou seulement moi? Secondo voi tutti hanno bisogno di amore o solo io? Voi, quindi io ho bisogno d'amore. Secondo voi? Ma dando si riceve. Qu'est-ce qu'il a Elle dit? dit en donnant on reçoit. En donnant, on reçoit. Mhm. Alors, si j'ai besoin, comment on va définir un besoin? Quindi se io ho questo bisogno, come si può La definire définition d'un besoin. un bisogno? Come si fa a definire un bisogno? Una cosa essenziale che senza Essenziale. non potremmo vivere. Sans elle, nous ne pourrions pas vivre. Une chose essentielle sans laquelle C'est nous- quelque chose d'essentiel. Sans elle, je ne peux pas vivre. Esatto. Senza di cui non si può vivere. Par exemple, l'eau, Ad esempio l'acqua, l'air. l'aria, esatto. Mais la vraie définition, Ma la vera definizione del bisogno c'est quelque chose d'essentiel è qualcosa di essenziale que je ne peux pas produire. che io non posso produrre. Si j'ai une fabrique d'eau, Se io ho una fabbrica d'acqua, l'eau, c'est plus un besoin pour moi. l'acqua non è più un bisogno per me, Parce que je produis de l'eau. perché io la produco. L'air, je ne produis pas d'air. L'aria non lo produco, non produco l'aria. Un besoin, je suis obligé d'aller à la source pour m'approvisionner parce que je ne produis pas. Quando ho un bisogno devo andare alla fonte per approvvigionarmi perché io non produco quella cosa. Il y a certaines vitamines que le corps ne produit pas, je suis obligé de les amener. Sinon, je ne peux pas vivre. Ci sono delle vitamine che il corpo non produce, quindi io devo andarle a ricercarle, se no il mio corpo non può vivere. Un besoin, Un bisogno quindi c'est quelque chose d'essentiel è qualcosa di essenziale que je ne peux pas produire. che io non posso produrre. On est d'accord? Siamo d'accordo? Oui ou non? Sì? D'accord. Donc j'ai besoin d'amour. Quindi io ho bisogno d'amore. Ça veut dire que je ne peux pas donner de l'amour, j'en ai pas. Questo significa che io non posso dare amore perché non ne ho, Parce que je ne produis pas d'amour. perché io non produco amore. J'ai besoin d'amour. Io ne ho bisogno, Je vais chercher de l'amour. quindi vado a ricercare amore. Et quand j'ai trouvé le grand amour, E quando ho trovato il grande amore, je suis content. sono contento. Mais la personne Ma quella persona qui me donne de l'amour, che mi dà amore, elle a trouvé où ça? dove l'ha trovata? Elle produit pas de l'amour. Non produce neanche lei amore. Au bout d'un certain temps, je lui dis, mais on dirait que tu m'aimes un peu moins. A un certo punto dico, ma ho l'impressione che mi ami un po' meno. Mais toi aussi. Ma anche te?
Et on cherche tous les deux de l'amour qu'on ne produit pas. e cerchiamo entrambi amore che non produciamo Et ça commence les histoires. e i problemi iniziano. Tu ne m'aimes pas. Non mi ami Toi non plus. e neanche te mi ami. Où on va trouver de l'amour? E dove andremo a trovare amore? Où est la source? Dov'è la fonte? Ah. Amen. Sì. Si le chrétien oublie qu'il a une source intarissable d'amour à sa disposition, Se il cristiano si dimentica che ha una fonte infinita di amore a sua disposizione pour lui-même per se stesso et pour distribuer, e anche per distribuire alle persone, à ce moment-là, il va être comme à la recherche toujours de quelque chose qui n'existe pas. allora sarà sempre alla ricerca di qualcosa che non esiste. Un Dieu qui nous aime, Un Dio che ci ama, on l'a déformé. l'abbiamo sfigurato. Satan nous a montré un Dieu qui nous punit, Satana ci ha fatto vedere un Dio che ci punisce, un Dieu qui compte les fautes, un Dio che conta le nostre colpe, un Dieu qui... un Dio che ci martella. Mais ça, c'est pas Dieu. Ma questo non è Dio. La Bible dit qu'il prend plaisir à la miséricorde. La Bibbia dice che Lui prende piacere alla misericordia. Une maman ne compte jamais combien l'enfant est tombé dans la journée. Una mamma non conta mai quante volte il bambino è caduto nella giornata. Quand son mari arrive à la maison, elle dit l'enfant, il a fait 3 pas. E quando torna il marito gli dice il bambino ha fatto 3 passi Demain, il a fait 10 pas. e domani 10 passi, Mais elle ne dit pas combien de fois il est tombé. ma non dice quante volte è caduto. Dieu nous aime. Dio ci ama Ils aiment nous relever. e ama risollevarci. On peut compter sur lui. Possiamo contare su di Lui. Mais la Bible dit maudit l'homme qui se confie en l'homme. E la Bibbia dice maledetto sia l'uomo che si confida in un altro uomo, Il s'appuie sur un bâton qui va lui percer la main. perché si appoggia su un bastone che gli bucherà la mano. La source de l'amour La fonte dell'amore qui nous permet de donner de l'amour même si on ne nous aime pas. che ci permette di dare amore anche se non ci amano, Si on a trouvé la source là. se abbiamo trovato la fonte che è lì. Mais je n'ai pas d'amour. Ma io non ho amore Et ça c'est important pour le stress et l'anxiété. e questo è importante per lo stress e l'ansietà. Je vous donne un exemple. Vi do un esempio. Je suis amoureux. Sono innamorato J'ai acheté un bouquet pour ma fiancée. e ho preso un mazzo di fiori per la mia fidanzata. Je viens l'offrir chez ma fiancée, j'appuie sur le bouton. Vengo da lei e suono al campanello. Ma fiancée ouvre la porte, Lei apre la porta, elle prend le bouquet, prende il mazzo di fiori elle écrase le bouquet. e lo butta a terra, lo pesta con i piedi. Qu'est-ce que ça me fait? Cos'è che mi farà? Che sentirò? Dolore. Delusione. Pourquoi? Perché? Parce que le bouquet coûtait cher? Perché il mazzo di fiori costava tanto? È il gesto. Parce que j'étais dans le bouquet. Perché io ero nel mazzo di fiori allora. Io ero dentro il mazzo di fiori. J'ai mis mon amour dans le bouquet. Ho messo il mio amore nel mazzo di fiori. Elle a écrasé mon amour. Lei ha pestato il mio amore. Oui ou non? Sì o no? Maintenant, Ora la même personne, la stessa persona, le même bouquet, lo stesso mazzo di fiori, la même maison, la stessa casa, la même fiancée, la stessa fidanzata, mais moi je suis livreur. ma io sono un corriere. Je livre un bouquet, Vengo a dare un mazzo di fiori, a consegnare, a fare una consegna.
J'appuie sur la sonnette, suono il campanello, elle ouvre la porte, apre la porta, je livre le bouquet, le do il mazzo di fiori, elle prend le bouquet, elle écrase le bouquet. prende il mazzo di fiori e lo butta a terra, lo pesta con i piedi. Qu'est-ce que ça me fait? Cos'è che sentirò? Nulla. D'accord? Ok? Dans le premier cas, numéro 1, Nel caso 1 je suis malade. sono ammalato, Je rentre à la maison, torno a casa, dépression. depressione. Dans le deuxième cas, Nel secondo caso je ne suis pas malade. non sono ammalato. Qui a la faute? Chi ha la colpa? Chi è la colpa? Di chi è la colpa? Le bouquet? Il mazzo di fiori? La fiancée? La fidanzata? È colpa mia. Je n'ai pas d'amour. Non ho amore. On ne peut pas écraser mon amour. Non si può schiacciare il mio amore. L'amour, c'est Dieu qui m'a donné L'amore me l'ha dato Dio pour livrer. per darlo. Si on écrase l'amour, Se si schiaccia il mio amore, c'est pas moi, non è mio, c'est l'amour de Dieu è l'amore di Dio que j'ai pris, que j'ai donné. che io ho preso e ho dato. Je suis pas malade, Quindi non mi ammalo, pas dépressif. non vado in depressione. Vous vous souvenez du directeur qui supportait pas l'injustice? Vi ricordate il direttore che non sopportava l'ingiustizia? C'est pas la faute à l'injustice, hein? Non è colpa dell'ingiustizia, C'est lui qui a un problème. è lui che ha un problema. S'il continue à rester fixé sur l'injustice, il va jamais sortir du problème. Se continua a fissarsi sull'ingiustizia non uscirà mai dal suo problema. La Bible nous dit aime tes ennemis. La Bibbia ci dice ama i tuoi nemici. Comment on peut aimer un ennemi? Come si fa ad amare un nemico? Seulement si je suis livreur d'amour. Solo se io faccio consegne di amore. Si je prends mon amour, je ne vais pas donner 2 fois. Se io prendo il mio amore non lo darò 2 volte. Amour, Amore, stress, stress santé. e salute. J'ai fait 6 conférences Io ho fatto 6 conferenze su questo, sur YouTube, su YouTube, mais c'est en français. ma sono tutte in francese. C'est elle qui va traduire. Maintenant, Ora on va parler de l'importance de l'alimentation pour sortir de la dépression. parleremo dell'importanza dell'alimentazione per uscire dalla depressione. On va éviter les aliments dont on a parlé Eviteremo gli alimenti di cui abbiamo parlato et on va voir comment il faut pallier à l'insuffisance des produits qui sont importants pour le cerveau, le tryptophane, la tyrosine, l'acide folique. On va voir tout ça. e vedremo com'è possibile supplire alla mancanza di elementi che sono necessari per la produzione dei mediatori chimici di cui abbiamo parlato prima, quindi il triptofano, la tirosina e l'acido folico. Le tryptophane, Il triptofano, excusez-moi. Le tryptophane, il triptofano c'est un acide aminé, c'est une protéine è un amminoacido e quindi una proteina qui est transformé au niveau du cerveau, che è trasformato a livello del cervello, qui va diminuer le stress, che ridurrà lo stress, qui diminue le diabète che ridurrà il diabete et qui va compenser les déficiences en magnésium, en manque de lumière, e colmerà le le manque en magnésium. colmerà le nostre mancanze in magnesio, in luce e in vitamina B6. Voilà, le tryptophane améliore les douleurs des règles Il triptofano migliora anche i dolori premestruali
La dépression saisonnière, c'est la dépression en hiver. La depressione stagionale, quindi quella dell'inverno, L'insomnie, Le insonnie. Et l'apnée du sommeil. e l'apnea del sonno. À partir d'un certain degré d'obésité, beaucoup de gens font des apnées du sommeil. A un certo livello di obesità, tante persone fanno apnee durante il sonno. Où est-ce qu'on trouve du tryptophane dans l'alimentation pour améliorer cette situation? Dove si trova il triptofano nell'alimentazione per migliorare questa situazione? Alors, je laisse un peu pour ceux qui veulent noter. Lascio un attimo la diapositiva per chi vuole annotarsi. Vous vous souvenez que le tryptophane, c'est lui qui va donner la sérotonine qui va améliorer l'humeur des dépressifs. Vi ricordate che è il triptofano che andrà a produrre la serotonina che andrà a migliorare l'umore dei depressi, vero? En transformant l'alimentation avec des éléments riches, on peut en 15 jours améliorer plus que le traitement médical la dépression. Trasformando l'alimentazione con elementi di questo genere ricchi in triptofano, possiamo trasformare lo stato della persona depressa in 15 giorni, molto più di quanto i medicinali possano fare. Donc je vais vous donner à chaque fois quel est l'élément qui manque et où on peut le trouver dans l'alimentation. Quindi ora andrò a darvi ad ogni passo per passo l'elemento che manca e dov'è che si può trovare nell'alimentazione. Les amandes, Le mandorle, le tofu, il tofu, le pain complet. il pane integrale. Le pain complet contient du gluten. Il pane integrale contiene del glutine. Et je ne vais pas faire un sujet sur le gluten. Ora non voglio fare un'argomentazione sul glutine, Mais lorsque vous allez maintenant voir un naturopathe, ma ora quando andate da un naturopata il y a une mode c'è una moda que tout le monde est sans gluten. che tutti devono mangiare senza glutine, Que le gluten c'est un poison. che il glutine è un veleno. Non. Non è vero. 99% des gens n'ont pas de problème avec le gluten. 99% delle persone non hanno problemi con il glutine. S'il y a un problème avec le gluten, alors il faut voir le docteur, pas le naturopathe. Se c'è un problema con il glutine, andate dal medico, non dal naturopata. Parce que le gluten du pain, c'est un antidépresseur. Perché il glutine è un antidepressore. D'accord? Mais lorsqu'on a détruit son intestin, Ma quando abbiamo distrutto il nostro intestino, en mangeant beaucoup de produits animaux, mangiando tanti prodotti animali, on ne peut plus digérer le gluten. noi non digeriamo più il glutine. La faute n'est pas au gluten. La colpa non è del glutine. Si vous avez une allergie au pollen, Se siete allergici al polline, au poil des chats, ai peli di gatti, à la poussière, alla polvere, on ne va pas tuer les chiens, tuer les chats. non si andranno ad uccidere tutti i gatti, i cani, Non, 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 non. C'est pas la faute du chien. perché non è colpa loro. La faute, c'est que vous n'êtes plus capable de supporter parce que vous avez détruit quelque chose. E la colpa è vostra che non riuscite più a sopportare la loro presenza perché avete distrutto qualcosa nel vostro organismo. J'ai des gens qui sont venus à mon cours de cuisine Ho gente che è venuta al mio corso di cucina et qui m'ont dit, docteur, je suis asthmatique. e mi hanno detto: dottore, io sono asmatico. Je prends depuis 10 ans la cortisone. Da 10 anni prendo cortisonici. Mon docteur m'a dit, je dois prendre la cortisone à vie. Il mio medico mi ha detto: devi prendere cortisonici a vita. J'ai dit, le docteur a raison. E io gli ho risposto: ma il dottore ha ragione. Quand tu fais une bêtise à vie, Quando fai una cavolata a vita, tu as un traitement à vie. hai una medicina a vita. Mais si tu arrêtes la bêtise, Ma se smetti di fare la cavolata, tu es guéri. ti guarisci. Pourquoi tu prends le traitement à vie? Non devi più prendere la medicina a vita.
Un mois plus tard, un mese dopo, n'a jamais fait de crise d'asthme. non ha mai fatto più crisi di asma. Maintenant, j'ai dit, tu diminues doucement le traitement de cortisone. E gli ho detto ora riduci poco a poco il trattamento di cortisonici, sì, Cortisone. di cortisone. 5 ans après, E 5 anni dopo jamais de crise d'asthme. mai più crisi di asma. Il dit, alors tu es asthmatique E gli ho detto ma tu sei asmatico à vie, a vita, mais tu es guéri ma sei guarito à vie. a vita C'est tout. e basta. Et c'est comme ça. Ed è così Il y a des gens qui sont dépressifs à vie che c'è gente che è depressa a vita parce qu'ils n'ont jamais mangé ça. perché non hanno mai mangiato questi, Mais ils ont mangé des tonnes de cadavres. ma hanno mangiato un sacco di cadaveri, tonnellate adesso. Alors ils prennent des médicaments à vie. E quindi prendono medicinali a vita Et les docteurs sont contents. e i dottori sono contenti. Moi je suis à la retraite alors. Io sono in pensione, quindi vi posso dire la verità. Sinon je vous aurais pas dit tout ça, Se j'aurais no perdu trop de clients. non vi dicevo tutte queste cose, avrei perso troppi clienti. Écoutez-moi, Ascoltatemi, les médecins ne savent rien. i medici non sanno niente. Les médecins vont à l'école de médecine pour prescrire des médicaments. I medici vanno a scuola di medicina per prescrivere farmaci. J'ai un collègue qui a mon âge. Ho un collega che ha la mia età. On était à la même faculté. Eravamo nella stessa facoltà di medicina. On a fait la même spécialité. Abbiamo fatto la stessa specializzazione dopo gli anni di medicina generale. Il m'a rencontré il y a quelques années. Mi ha incontrato qualche anno fa Il m'a dit, tu fais des conférences sur l'alimentation? e mi fa: ma tu fai delle conferenze sull'alimentazione a quanto pare? Tu penses qu'il y a une relation entre l'alimentation et la santé? Ma tu pensi davvero che ci sia una correlazione tra l'alimentazione e la salute? 2 ans plus tard, 2 anni dopo il est passé devant l'hôpital américain, grand hôpital de Paris. stava passando davanti all'ospedale americano, un grandissimo ospedale di Parigi, Et il a eu une grande crise de douleur abdominale. e ha avuto una crisi fortissima di dolori addominali. Addominale. On l'a fait rentrer immédiatement dans l'hôpital. L'hanno fatto entrare di corsa nell'ospedale, On a fait une radio hanno fatto una radio et la grosse artère qui sort du cœur et qui descend jusque dans les jambes, l'artère aorte, e gros tuyau, la aorta che passa dal cuore e va nelle gambe était près d'exploser. Elle avait grossi comme ça. stava per esplodere, era ingrossata così. On l'a opéré en urgence et on lui a remplacé toute l'artère depuis le cœur jusque dans les jambes. E hanno fatto un intervento d'urgenza e hanno sostituito questa aorta dal cuore fino nelle gambe. Et dans cette opération, les 2 reins n'ont pas eu assez de sang E durante l'intervento et il est resté dialysé. i 2 reni non hanno ricevuto abbastanza sangue durante l'intervento e quindi lui è rimasto per tutta la vita in dialisi. Donc le médecin n'a jamais eu une idée que l'alimentation était bonne pour la santé. Quindi il medico non pensa mai che l'alimentazione va bene, è buona per la nostra salute, Mais il connaît tous les médicaments. ma conosce tutti i medicinali. Tu as mal au ventre? Médicament. Ti fa male la pancia? Medicinale. Estomac? Médicament. Stomaco? Medicinale. Constipation? Médicament. Sei stitico? Medicinale. Mal à la tête? Médicament. Mal di testa? Medicinale. Mais quelle est la cause? Ma qual è la causa? Tu es né avec pas assez de médicaments? Sei nato con pochi medicinali? Il y a un problème. C'è un problema invece. Mais on ne veut pas savoir le problème. Ma noi non vogliamo sapere On veut il vendre des problema. médicaments. Vogliamo vendere farmaci. D'accord? Ok? On a vu ça avec le virus. Hein? Abbiamo visto questo con il virus. Interdit de soigner les malades. Vietato di curare i malati. Vaccin obligatoire. Vaccino obbligatorio.
Les médicaments ne sont pas chers I medicinali non costano tanto et on est millionnaire avec les vaccins. e siamo quindi adesso milionari con i vaccini. Amandes, tofu, pain complet, graines de courge, noix, soja, sésame, riz complet. Mandorle, tofu, pane integrale, semi di zucca, noci, semi di soia, sesamo, riso integrale. Ça ne dépend pas du diplôme du docteur, Questo non ha niente a che vedere con la laurea del medico, ça ne dépend pas de la grandeur de l'hôpital, non ha niente a che vedere per quanto è grande l'ospedale, ça dépend de vous. dipende proprio solo da voi. La santé dépend de vous, de personne d'autre. La vostra salute dipende da voi e da solo voi. Comme docteur, jamais je vous verrai quand vous êtes en santé. In quanto dottore non avrò mai bisogno di vedervi quando siete in salute. in Vous buona allez salute. m'intéresser quand vous êtes malade. Vorrò vedervi solo quando sarete ammalati. Sarò Mais interessato a voi. qui s'occupe de la santé? Quindi chi è che si preoccupa, che si occupa della salute? Personne. Nessuno. Ce qui nous intéresse, c'est des malades. Ciò che ci interessa sono gli ammalati. Per avere soldi. Donc les conseils que je vous donne ici, n'oubliez pas ça. Quindi i consigli che vi sto dando non li dimenticate. C'est pas à la télévision que vous allez voir ça. Non li vedrete in C'est televisione interdit. perché è vietato. La tyrosine, La tirosina c'est un précurseur de l'hormone de la thyroïde, è un precursore dell'ormone della tiroide, de la mélanine, qui est un hormone, qui est une substance de la peau, è un precursore della melanina che è quella che va nella pelle, des transmetteurs chimiques, neurotransmetteurs comme dopamine, épinéphrine. di neurotrasmettitori come dopamina e epinefrina. C'est un puissant antioxydant, ça veut dire anticancéreux, È un potente antiossidante, quindi antitumorigeno, stimulant de l'hormone de croissance, stimola l'ormone di crescita, l'ormone della crescita, ça améliore la dépression, migliora la depressione, le stress, lo stress, la mémoire la memoria et les fonctions cognitives, e le funzioni cognitive ce qui baisse avec l'âge. che si abbassano quindi con l'età, Ça améliore la maladie de Parkinson migliora lo stato di malattia del Parkinson. et la narcolepsie, c'est une maladie rare où la personne dort toute la journée, s'endort toutes les 5 minutes. È lo stato di questa malattia che non so in italiano, che è una persona che si addormenta ogni 5 minuti, non riesce a stare sveglia. Narcolessia Ça réduit les symptômes du stress, riduce i sintomi dello stress, les maux de tête, la fatigue, les douleurs musculaires, l'insomnie. mal di testa, stanchezza, dolori muscolari, insonnie. Ça augmente, améliore l'humeur, la joie, les pensées positives, la relaxation. Migliora la gioia, i pensieri positivi, Pensiero positivo. pensiero positivo, però anche il relax, come si dice, non mi ricordo. Il rilassamento, ecco. Et lorsqu'on fait, à partir d'un certain âge, si vous consultez, on vous fait passer des tests pour voir comment fonctionne. E da una certa età vi fanno passare dei test per vedere come funziona il vostro cervello, da una certa età. Et avec la tyrosine, ça améliore les tests. E la tirosina migliora quindi questi test cognitivi. Augmentation de la vigueur et de l'initiative. Aumento del vigore e della presa di iniziative. Où est-ce qu'on trouve de la tyrosine? Dov'è la tirosina? Les feuilles de moutarde, Nelle foglie di mostarda, le pastèque, nell'anguria, la spiruline, nella spirulina, le tofu, nel tofu, graines de courge nei semi di zucca et graines de lin. e nei semi di lino.
Rappelez-vous bien cette graine de lin. Ricordatevi molto bene dei semi di lino. On va en reparler beaucoup des graines de lin. Ne parleremo tanto. L'acide folique, L'acido folico, les lentilles. le lenticchie. On ne peut pas avoir de résultat dans le traitement de la dépression lorsqu'on manque d'acide folique. Non possiamo avere risultato nella cura della depressione quando abbiamo una mancanza di acido folico. Les lentilles, Le lenticchie, le gombo, il gombo o ocra, si chiama anche ocra, les haricots blancs i fagioli bianchi et les épinards. e gli spinaci. Ça, c'est des médicaments, Questi sono medicinali mais c'est les médicaments du bon Dieu. e sono medicinali del nostro Dio. C'est pas intéressant Non è interessante parce que ça coûte pas cher perché costano poco et personne gagne de l'argent avec des épinards. e nessuno guadagna soldi con gli spinaci. L'ocra si trova nei supermercati, poi nelle Selunga anche si trova. Bon, si vous n'avez pas de ça, vous avez les autres. Ocra, dopo ne parliamo, si chiama ocra, Oui. è una verdura. C'est ce qu'on appelle des alicaments. Questi si chiamano alicamenti, sì. Aliments, médicaments. Alimenti. Aliments, médicaments. Sì, alimenti più medicinali, alicamenti. D'accord? Vicino officinale. No. Più o meno, No, non c'entra niente. Ensuite, on a les graisses. Poi abbiamo i grassi. Tout à l'heure, on a parlé des graisses. Hein? Prima ne abbiamo parlato, vero, di grassi. Le beurre, le fromage, c'est des graisses animales. Il burro e il formaggio sono grassi animali. C'est facile à la maison de savoir si c'est animal ou végétal, la graisse. È facile a casa sapere se un grasso è animale o vegetale, è vero? À la température normale, la graisse animale est toujours solide. A temperatura ambiente il grasso animale è sempre solido. Il y a quelques exceptions. Ci sono delle eccezioni però. Les margarines. Le margarine On a chauffé l'huile de palme hanno scaldato l'olio di palma à 400 degrés. a 400 gradi. On a modifié l'huile de palme. L'olio di palma è stato trasformato. Quand on l'a laissé refroidir, Quando l'hanno lasciato raffreddare c'est venu solide. è diventato solido. La margarine, Margarina. très toxique pour le cœur. Molto tossica per il cuore. On a rajouté des vitamines, Hanno aggiunto delle vitamine on a rajouté toutes sortes de choses, e tante altre cose, mais c'est pas mieux que le beurre. ma non è meglio del burro. Maintenant, Ora, dans la nature, in natura, Dieu a aussi mis des matières grasses, Dio ha messo delle materie grasse, mais elles sont toujours liquides ma sono sempre liquidi et cachées en petite quantité dans des semences. e nascosti in piccole quantità nei semi. Il n'a pas mis les graisses végétales dans les, comment on appelle, les courges. Non ha messo i grassi vegetali nelle zucche, Non, dans les petites graines. ma nei semi. Ça veut dire qu'on a besoin d'un tout petit peu de graisse. Questo significa che noi ne abbiamo bisogno in poche quantità. Mais maintenant, on mange beaucoup de graisse toxique animale. Ma ora mangiamo tanto grasso tossico animale. Et les petites graisses que Dieu a mis comme médicaments dans les semences, on ne mange jamais. E questi piccoli grassi che Dio ha messo nei semi come medicine per noi non li mangiamo mai. Alors, il y a 3 catégories de graisse. Quindi ci sono 3 categorie di grassi.
La graisse animale, on a parlé. Il grasso animale ne abbiamo già parlato. Ça perméabilise l'intestin. Rende permeabile l'intestino. Ça laisse rentrer les virus, Lascia entrare nell'intestino Le i batteri. virus, i batteri, les allergies, le allergie, les diabètes, il diabete, maladies cardiovasculaires. malattie cardiovascolari. Ça entartre les artères. Ça bouche les artères. Sì, intasano le arterie, Hypertension, ipertensione, pressione alta, accident vasculaire. incidenti cardiovascolari. Ça contient des pesticides cancérigènes, cancer. Contengono pesticidi cancerogeni, quindi tumori. On a parlé tout à l'heure. Ne abbiamo parlato prima. Première catégorie. Prima categoria. Deuxième catégorie, dans les végétaux, deux sortes. Seconda categoria nei vegetali, due tipi di grassi. Les oméga 6, on appelle ça. Gli omega 6 C'est comme la graine de tournesol. come il seme di girasole. Et puis vous avez les oméga 3. E poi avete gli omega 3. Ça, c'est les super fertilisants, les super médicaments que les gens emploient pour les sportifs qui vont en haute montagne ou qui font la résistance à long terme, les marathoniens. Questi sono super alimenti, gli omega 3, che sono usati per gli atleti di alto livello che fanno delle corse fino nelle montagne, quindi davvero danno tanto tonno. Dans les jardins, on met des fertilisants. Negli orti si mettono tanti fertilizzanti, Mais dans le cerveau, Dieu a un fertilisant aussi, c'est les oméga 3. ma per il cervello Dio ha preparato un fertilizzante che sono gli omega 3. Pour garder le cerveau jeune jusqu'à 100 ans. Per tenere il cervello giovane fino a 100 anni. Les oméga 3. Gli omega 3 Ça augmente les fonctions du lobe frontal. aumentano la funzione del lobo frontale. Ça donne une sensation de bien-être. Danno una sensazione di benessere. Ça augmente la vigueur, l'énergie. Aumentano il vigore e l'energia. Ça donne de l'attention. Danno attenzione, ci danno più attenzione Ça diminue le temps de réaction. e riducono il tempo di reazione. Quand on va conduire une voiture, Quando guidiamo una macchina, plus on avance en âge, plus le temps de réaction est long. più andiamo in là con l'età, più il tempo di reazione si allunga. Et pour que le temps de réaction soit vif, alors il faut ça. Ma perché il tempo di reazione si accorci, abbiamo bisogno di omega 3. Et les tests sont améliorés avec les oméga 3. E le analisi sono molto migliorate con gli omega 3. On a une bonne humeur avec les oméga 3. L'umore migliora Et on contrôle les pensées, le comportement et l'impulsivité. e riusciamo a controllare i nostri pensieri, il nostro atteggiamento e i nostri impulsi. Il y a de plus en plus de bagarres dans les maisons. Ci sono sempre più litigi nelle case. Le mari, il est nerveux. Il marito è innervosito Et la femme, e la donna, une semaine avant les règles, la moglie, una settimana prima del ciclo elle commence à gonfler. inizia a gonfiarsi. Les seins sont douloureux. Il petto, il seno diventa doloroso. C'est pas le moment de l'énerver. Hein. Non è il momento di farla arrabbiare. Tous les meurtres Tutti gli omicidi commis par les femmes, fatti dalle donne c'est dans la semaine avant les règles. sono fatti nella settimana prima del ciclo. Pourquoi? Perché questo? Parce que les graisses Perché il grasso animale sont des précurseurs chimiques de la
la fabrication de prostaglandines, qui sont des hormones qui règlent la douleur et l'inflammation. Quindi perché i grassi animali sono precursori della produzione di prostaglandine, che sono ormoni che vanno a regolare il livello di dolore e di infiammazione. La douleur et l'inflammation dans le corps, Il dolore e l'infiammazione nel corpo c'est comme le frein et l'accélérateur dans la voiture. sono come il freno e l'acceleratore in macchina, nella macchina. Il y a des prostaglandines qui augmentent la douleur et l'inflammation. Le prostaglandine aumentano il dolore e l'infiammazione. Et puis il y a des prostaglandines qui calment la douleur et qui arrêtent l'inflammation. E ci sono altre prostaglandine che calmano il dolore e fermano l'infiammazione. Les graisses animales produisent la douleur et l'inflammation. I grassi animali producono dolore e infiammazione. Avant les règles, les femmes ont mal. Prima del ciclo le donne hanno dolore al seno. Pendant les règles, elles ont mal. Durante il ciclo hanno dolore alla pancia. À l'accouchement, Durante il parto ancora peggio. obligé de faire la piqûre péridurale. Devono fare una peridurale. Un peu plus âgée, la femme a mal aux genoux. Quando vanno più in là con l'età hanno male alle ginocchia, Elle a mal au dos. alla schiena, Inflammation, infiammazione, graisse animale. grasso animale. Oméga 3, Omega 3, les graisses du bon Dieu. il grasso del nostro Signore. Production de prostaglandines, Produzione di prostaglandine coupe les douleurs. che tagliano via il dolore. Plus de douleur avant les règles. Non c'è più dolore prima del ciclo. Comme gynéco, je suis gynécologue. Io sono ginecologo. La femme vient. La donna quando viene da me Docteur, avant les règles, les seins font mal, je gonfle, je e suis mi malade. dice: dottore, prima del ciclo ho male, mi fa male il seno che gonfia, io non sto bene. On m'a appris à la faculté Mi hanno insegnato a scuola à donner des hormones, a dare ormoni, la progestérone, il progesterone, pour contrebalancer l'excès d'œstrogène. per impedire l'eccesso di estrogeni. Donc normalement, la femme devait prendre des hormones depuis 35 ans jusqu'à la ménopause. Quindi normalmente la donna dovrebbe prendere del progesterone dai 35 anni fino alla menopausa. Bêtise. È una cavolata. La première question que je demande à la dame, La prima domanda che faccio alla donna: est-ce que vous êtes constipée? lei è stitica? Elle me dit comment? E mi fa: come? Le premier signe d'une mauvaise alimentation, c'est la constipation. Il primo segno di una cattiva alimentazione è la stitichezza. Elle me dit, oui docteur, c'est vrai, je mange mal. E mi fa: sì dottore, è vero, mangio male. J'ai pas le temps de manger, Non ho tempo di mangiare, mais elle a le temps d'être malade. ma il tempo per ammalarsi. Je lui donne une alimentation normale Le prescrivo un'alimentazione normale avec des oméga 3. con degli omega 3. Un mois plus tard, Un mese dopo non ha più dolori. plus de douleur. No, Mais ça coûte pas cher. ma questo non costa tanto. Elle vient me voir une fois seulement. Mi viene a vedere solo una volta e poi non viene più. Mais elle m'envoie 10 personnes. Ma poi mi manda 10 persone, D'accord? ok? Où est-ce qu'on trouve des oméga 3? Dove troviamo gli omega 3? On ne peut pas vivre sans oméga 3. Noi non possiamo vivere senza omega 3, Et personne ne mange des oméga 3. ma nessuno ne mangia. Jamais on parle de ça à la télévision. Non se ne parla mai in televisione. Dans tous les études scientifiques,
montrent que c'est indispensable. Ma tutti gli studi scientifici dimostrano che gli omega 3 sono indispensabili. La télévision, chut, La televisione non ne parla. non, non. Les oméga 3. Gli omega 3. Attends, je vérifie quelque chose. À penser. D'accord, ça c'est pas un problème. Allez, bon. Momento. Solo un secondo che sta cercando una slide. Ah. Ok, on va venir encore plus tard. Ci ritorneremo. On va arriver là-dessus. Ora ci ritorneremo su quello che sta cercando. Le lobe frontal, Il lobo frontale, très important molto importante. pour... Mais comment c'est? Il y a un problème. Il y a un problème de... Active diapositive 24 sur 50. C'est inversé. Inverser un peu. On va commencer par les oméga 3. Ok. Quindi iniziamo dagli omega 3. Perché Source des oméga 3. sì, fonte di omega 3. La graine la plus importante, Il seme più importante c'est l'une des plus petites. è quella più piccola, è una delle più piccole, La graine de lin. il seme di lino. Il y a une autre graine aussi, mais qui contient un peu moins, c'est la graine de chia. C'è un altro seme che ne contiene un po' di meno, è il seme di chia. Le soja, La soia, le tofu tofu et les noix. e le noci. Ça, Questi qua, questi 4, médicaments. sono medicinali. 2 minutes pour vous expliquer comment on prend ça. Les graines de lin. 2 minuti per spiegarvi come usarli. I semi di lino. Il faut acheter un petit moulin à café électrique, Dovete comprare un piccolo macina a caffè, 2 à 3 cuillères à soupe, 2 o 3 cucchiai normali di semi, 5 secondes, 5 secondi, trut, ça fait une farine, otterrete una farina et on met ça dans la salade tous les jours. e la mettete nell'insalata tutti i giorni. On ne peut pas moudre pour une semaine, Non potete macinarli per una settimana, parce que l'huile des noix, c'est des puissants réactifs perché l'olio dei semi sono reattivi potenti ne supporte pas la chaleur et la lumière. e non sopportano il caldo e la luce. Donc on fait tous les jours Quindi lo dovete fare tutti i giorni. 5 secondes pour moudre, on met dans la salade. 5 secondi per macinarli, 5 letterali, e mettete nell'insalata. C'est bon pour l'intestin, È buono per l'intestino, c'est anti-constipation, vi toglie la stitichezza, c'est bon pour les varices, è buono per le gambe, le vene varicose, la circulation, la circolazione, c'est anticancéreux du sein et de la prostate, è un antitumorale del seno e della prostata, c'est l'isolant des nerfs du cerveau è l'isolante dei nervi del cervello di cui abbiamo parlato prima, que les enfants et les adolescents ont besoin pour développer les connexions, di cui i bambini e gli adolescenti hanno bisogno per sviluppare le connessioni. et les cellules de l'intestin sont liées ensemble pour boucher l'intestin E le cellule dell'intestino sono legate insieme per bloccare
bloccare la parete dell'intestino avec les graines de lin. con i semi di lino. On ne peut pas vivre sans les graines de lin. Noi non possiamo vivere senza i semi di lino. Le tofu. Il tofu, Si vous allez sur Internet, se andate su internet, vous regardez soja, vedete soia, on dit non. no, vi Docteur, diranno le no. soja, non, le soja c'est cancérigène, E vi diranno la soia Se- è tumorigena, c'est hormonal. è ormonale. Non. Non è vero. Je ne peux pas vous faire une conférence sur le soja. Ora non posso fare una conferenza sulla soia, Mais le tofu, ma il tofu c'est la seule source de calcium qui peut produire de l'os après la ménopause chez la femme. il tofu è l'unica fonte di calcio che va nell'osso dopo la menopausa nella donna. C'est anticancéreux È anticancerigeno pour le sein. per il seno Et si vous posez une question à un docteur, e se fate una domanda a un medico j'ai la ménopause, je suis décalcifié. e gli dite io sono in menopausa e mi manca il calcio, J'ai besoin de calcium. mi dà del calcio? Où trouver du calcium? Dove posso trovarlo? Tout le monde répond Tutti rispondono produits laitiers. latticini, Produits laitiers. i latticini, Lait, yaourt, fromage. latte, yogurt e formaggio. Il y a beaucoup de calcium. C'è tanto calcio. Les gros mangeurs de calcium sont en Suisse. I più grossi mangiatori, consumatori di calcio sono in Svizzera. Dans la famille, on mangeait 3 fois par jour du fromage. Hein. Nella mia famiglia si mangiava 3 volte al giorno il formaggio. C'est une industrie. Hein. È un'industria. On boit du lait Si beve il latte et on mange du chocolat. e si mangia il cioccolato. Produits laitiers. Latticini. Calcium. Tanto calcio, tantissimo. Et les femmes, E le donne, après la ménopause, dopo la menopausa, toutes décalcifiées. sono tutte senza calcio. Plus on mange de produits laitiers, plus on est décalcifié. Più si mangiano i latticini e meno abbiamo e più manchiamo di calcio. Pourquoi? E questo perché? Parce que le calcium du produit laitier, Perché il calcio del latticino il rentre avec des graisses animales entra con il grasso animale et il va directement dans les toilettes. e va direttamente nel gesso. Il faut acheter des produits Dovrete comprare dei Pour nettoyer prodotti le per toilette. pulire il gesso. parce qu'il ne va jamais sur l'os. Il cesso, scusate, perché questo calcio non andrà mai sull'osso. Les deux calciums qui rentrent sur l'os, I due calci qui che vont vanno sull'osso, construire de l'os, che vanno a costruire l'osso, c'est le calcium du soja è il calcio della soia et le calcium des feuilles vertes. e il calcio delle foglie verdi, Toutes les feuilles vertes. tutte le foglie verdi, D'accord? ok? Les oméga 3, Gli omega 3, les noix, le noci, le soja la soia et le plus puissant, e les il più graines de potente i semi di lino. les graines de lin. Ah, on va revenir en arrière maintenant. Ora torniamo indietro. Ça, c'est un produit Questo è un prodotto qu'on a découvert. che è stato scoperto, Il augmente la possibilité de guérison du cerveau. On appelle ça un neurotrophique. che aumenta la possibilità di guarigione del cervello ed Se- è chiamato neurotrofico. C'est aussi une protéine qui est comme un fertilisant du cerveau. È anche una proteina che è come un fertilizzante del cervello. Il développe les nouvelles connexions, Sviluppa nuove connessioni
permet la réparation des cellules. e permette la riparazione delle cellule. Quand je suis allé à l'université, on m'avait dit qu'on avait un certain nombre de cellules du cerveau et puis c'était fini. Quando io sono stato all'università anni fa mi hanno detto che abbiamo un certo numero di cellule del cervello e non ne avremo più. On pouvait en perdre, mais pas construire. Potevamo perderne ma mai costruirne. Mais maintenant, on a remarqué qu'avec l'exercice, le cerveau se développe comme le muscle et il construit d'autres cellules toute la vie. Ma si è scoperto che con l'esercizio il cervello sviluppa altre cellule come il muscolo e si sviluppa per tutta la vita. Et ce produit, le BDNF, il protège le cerveau de la dégénérescence. E questo BDNF protegge il cervello dalla perdita di funzione Et il favorise l'apprentissage. e permette Apprendre une nouvelle langue, apprendre la musique, apprendre des choses, tu vois. imparare una nuova lingua, ad esempio, ci aiuta ad imparare nuove cose come una lingua e altre cose, nuovi studi, insomma. Et la mémoire et l'humeur sont augmentées avec ça. E la memoria e l'umore sono aumentati con il BDNF. Mais quand on manque de ce produit, eh bien, Quando abbiamo una mancanza di BDNF, on a augmentation de la démence et de la dépression. c'è un'aumentazione della demenza e della depressione. Où est-ce qu'on trouve? Dove troviamo il BDNF? Attends, bouge pas encore, il y a un truc. Ah oui. Comment accroître le BDNF? Come far crescere il BDNF? Première chose, l'exercice physique. Prima cosa, esercizio fisico regolare. 1 heure par jour à la lumière du soleil. Un'ora al giorno all'esterno. Augmente le BDNF. L'esercizio alla luce del sole ci fa aumentare il BDNF. Activité intellectuelle régulière. Attività intellettuale regolare. Par exemple, vous avez choisi de venir dans une conférence. Ad esempio, avete scelto oggi di venire in una conferenza. Vous apprenez des choses. Imparate delle cose. C'est pas la même chose que si vous regardez une télénovela. Non è la stessa cosa che guardare una telenovela. Le cerveau, il travaille pas à la télévision. Con la telenovela il cervello non lavora. L'activité intellectuelle, l'apprentissage. L'attività intellettuale, come dire, imparare nuove cose. L'interaction sociale face à face. L'interazione sociale di persona, faccia a faccia. Vous savez que maintenant, on ne regarde plus les gens en face. Sapete che ora non si guardano più le persone faccia a faccia, On regarde les personnes dans le téléphone. ma guardiamo le persone nel cellulare. Mais on ne communique plus. Tout le monde, je regarde, je vais dans les gares, à la poste. Tout le monde a son portable, on ne regarde jamais là. Ma quindi non si comunica più. Se vedete per strada, tutti guardano il cellulare. Dans le tram, tout le monde a le poste. Nel treno tutti hanno il cellulare, nella metro. Gérer le stress et les émotions, on a parlé du stress et des émotions. Gestire quindi lo stress e le emozioni. Quand je me fais du mal, Quando mi faccio del male, je me fais du mal quand je pense que je perds quelque chose qui est à moi. mi faccio del male quando penso che perdo qualcosa che mi è dovuto. La douleur, c'est quand je perds quelque chose qui est à moi. Il dolore avviene quando perdo qualcosa che mi appartiene. On m'a volé ma voiture. Mi hanno rubato la mia macchina. Je l'ai achetée il y a 3 mois. L'ho comprata 3 mesi fa, Je suis détruit. sono distrutto.
Est-ce que c'est ma voiture? È la mia macchina, Vraiment? è vero? Est-ce que c'est mon argent? Sono i miei soldi, Est-ce que c'est mon diplôme? è la mia laurea, Est-ce que c'est mon portable? è il mio cellulare. Ça, c'est Satan qui nous a dit ça. È Satana che ci suggerisce queste cose. Je possède quelque chose. Io possiedo una cosa, Si on me donne quelque chose, se mi danno qualcosa, si j'ai des applaudissements, se mi applaudono, si j'ai des followers se ho dei followers sur YouTube, su YouTube, mais si j'ai personne, ma se non ho nessuno, je suis triste. sono triste. Mon bonheur dépend des autres. La mia felicità dipende dagli altri Je suis mal parti. e così andrò male. Mais si je comprends, Ma se io capisco je suis arrivé sur terre, j'ai rien apporté. che io sono arrivato su questa terra e non ho portato niente con me, Tout ce que j'ai, c'est Dieu qui m'a donné. tutto ciò che ho me l'ha dato Dio, Je ne suis pas propriétaire, non sono proprietario, je suis gestionnaire. sono un gestore. Grazie. Au supermarché, il y a un propriétaire Al supermercato c'è un proprietario et il y a un, comment on appelle, pas le gestionnaire, mais le gérant. e c'è un gestore, sì. Le propriétaire, il a acheté un supermarché, Il proprietario ha comprato il supermercato, il a rempli le supermarché l'ha riempito et il a mis un gérant. e ha messo un gestore Et il a dit, tu vas ouvrir dans un mois. e gli ha detto aprirai fra un mese, Mais le gérant, il a fermé. ma il gestore ha deciso di chiudere. Le propriétaire, il dit, qu'est-ce qui se passe? Il proprietario dirà ma cosa succede? Pourquoi tu n'as pas ouvert le magasin? Perché non hai aperto il negozio? Le gérant, il dit, si j'ouvre, ils vont tout prendre. Il gestore dice se io apro prenderanno tutto, ruberanno tutto, prenderanno tutto. Parce que le gérant a cru que c'était à lui. Perché il gestore ha pensato che era roba sua. Et moi, je suis comme ça. E io sono così. Si on prend ma voiture, je pense qu'elle est à moi. Se prendono la mia macchina penso che era mia. Si le voleur rentre chez moi, Se il ladro entra a casa mia, je devrais dire au voleur, dovrei dirgli tu veux prendre la voiture? vuoi la macchina? Les pneus sont pas aux formes, il faudrait changer avant. Le ruote non sono molto buone, magari le cambiamo prima che la prendi. Mais il dit, la voiture, c'est pas à toi. E gli dirà, Il va me dire, e mi dirà la macchina non è tua. il dit, non, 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 c'est pas à moi, c'est Dieu qui m'a donné ça. E gli rispondo no, non è mia, è Dio che me l'ha data. Ah bon? E quindi, davvero? Parle-moi de ton Dieu. Parlami del tuo Dio. J'aimerais aussi avoir des voitures. Anch'io vorrei qualche macchina. Est-ce que vous comprenez? Mi capite? Je ne suis pas malade, Non sono ammalato. je partage. Condivido. Dieu me donne tout. Dio mi dà tutto. Quand je partage, Quando condivido, je reçois. ricevo. Mais je partage ce que Dieu me donne. Ma io condivido ciò che Dio mi ha dato. Mais Dieu me donne, moi je garde. Hein. Ma quando non, Dio non. mi dà, io lo tengo per me. C'est à moi. No, è mio. C'est mon diplôme. È mio. È C'est la mes mia chaussures. laurea. Sono le mie scarpe. C'est mon appareil photo. Tout, c'est È à la moi. mia macchina fotografica. Et je dors plus parce que j'ai peur qu'on prenne quelque chose. E non dormo più perché ho paura che mi prendano qualcosa, che mi J'ai le rubano stress. qualcosa. Sono stressato. Vous comprenez? Mi capite? L'homme, il donne pour recevoir. L'uomo dà per ricevere. Avec Dieu, Con Dio invece on prend prendiamo pour distribuer. per distribuire.
Donc, je suis gérant. E quindi io sono un gestore. Mais peu de chrétiens ont compris ça. Ma pochi cristiani l'hanno capito. C'est pour ça qu'ils sont stressés plus que les autres. È per questo che sono più stressati degli altri. Gérer le stress et les émotions. Gestire lo stress e le emozioni. Mon bonheur ne dépend pas des autres. La mia felicità non dipende dagli altri, Mon bonheur dépend de Dieu. ma solamente da Dio. Et Dieu, je peux compter sur lui, E io posso contare su Dio, nuit et jour. giorno e notte, Avec une communication, abonnement gratuit. con un abbonamento gratis, 24 ore su comunicazione 24. 24 ore su 24. Avec le roi de l'univers. Con il re dell'universo. Où est le stress? E dov'è lo stress? Dormir au moins 7 heures par nuit Dormire almeno 7 ore a notte augmente le BDNF. aumenta il BDNF. On va arrêter maintenant. Oui. Autre chose encore. Les sources de BDNF, on n'a pas vu. Si, c'était ça. Ah oui, ok. L'apport de calcium, j'ai dit. L'apport de zinc. Ici, vous avez encore choline, bétaïne, qui sont des médicaments du cerveau. Vous retrouvez encore quinoa, épinards, chou gras, farine, soja. Qua avete ancora altri componenti, altri medicinali, colina e betaina, che sono degli alimenti che vanno a nutrire il cervello. Li trovate nella quinoa, negli spinaci, nel cavolo grasso, che non so cosa sia, farina di soia e soia verde. Sciuga, sicuro. C'est des choux. È un cavolo grasso. Tous les choux. Tutti i cavoli, la famiglia del cavolo. Choux de Bruxelles, brocoli. Bruxelles, i broccoli, et cavolfiore. les choux paumés, là, les gros choux. Oui. Tous les choux, c'est des formidables. C'est des médicaments. Tutti i cavoli sono dei medicinali. On va finir maintenant. Ora andiamo verso la une chose aussi. Tout ce qui est bleu comme ça. Tutto ciò che è blu scuro. Ça rentre dans le cerveau. Entra nel cervello. Et ça améliore la mémoire. E migliora la memoria. D'accord? Ok. Tout est gratuit. Hein? Tutto gratis. L'engagement dans la vie. Le bonheur. La felicità. Ça dépend des interconnexions avec les autres. La nostra felicità dipende dalle interconnessioni con gli altri. Les gens qui vivent seuls, le persone che vivono sole, qui ne communiquent pas avec les autres, che non comunicano con gli altri, ne vivent pas longtemps. Non vivono a lungo. Les gens qui vont s'impliquer dans une association, gente che andranno a dare del tempo, che andrà a dare del tempo in un'associazione, comme volontaires pour distribuer des repas, come volontari per dare dei pasti, distribuire dei pasti, pour visiter les hôpitaux, les prisons, les malades, per andare a visitare gli ammalati, i prigionieri, ils vont vivre longtemps. Vivranno tanto a lungo. Les études ont montré ça. Gli studi lo dimostrano. Maintenant, il y a des personnes Ora ci sono delle persone speciali. Leur bonheur dépend de la quantité de fruits et de légumes qu'ils consomment. La loro felicità dipende dalla quantità di frutta e verdura che assumono. C'est des Anglais qui ont découvert ça. L'hanno scoperto gli inglesi. Les fruits et les légumes, quand ces gens-là consomment ça, ça leur donne une potentialité énorme. Quando queste persone consumano frutta e verdura, hanno tanta energia e tanto tono. Donc, il y a dans la nature, dans les fruits et les légumes, quindi c'è nella natura e nella frutta e nella verdura
Alors, je vais résumer maintenant quel est le programme de Dieu pour l'homme. Ora vi faccio il riassunto di ciò che è il programma di Dio per l'uomo. Ici, vous avez une assiette. Qua avete un piatto. En dehors de l'assiette, dans la zone bleue et à l'extérieur, Fuori dal piatto, nella zona lilla e all'esterno, c'est des produits toxiques, cancérigènes, inflammatoires. ci sono dei prodotti tossici, tumorigeni e infiammatori. On va commencer ici. Iniziamo fuori. Alcool, café, tabac. Alcol, caffè, tabacco. Ce n'est pas des aliments, Non sono alimenti, c'est des destructeurs de la santé. sono distruttori della nostra salute. C'est des producteurs de malades pour les docteurs. Sono produttori di malati per i dottori. Tout de suite après, Subito dopo, les produits les plus toxiques, c'est le beurre, i prodotti più tossici subito dopo sono il burro, les hamburgers, gli hamburger, fromage, lait, yaourt. formaggio e il latte e yogurt. Vous comprenez maintenant, hein? Capite, vero? Ora Les glaces, il gelato, gelati, il y a du beurre, c'è del burro Du dentro, lait del latte et du sucre. e dello zucchero. rien à faire avec ça. Non dovete toccarlo. Vous pouvez manger une glace à Noël toutes les années. Potete mangiare un gelato a Natale una volta all'anno. Les œufs, Le uova, chocolat, biscuits, pâtisserie, coca, soda. cioccolato, biscotti, torte e bibite gassate. Et puis on revient ici, E poi entriamo nel viande, fuori dal piatto, sì, viande, poulet, poisson. carne, pollo e sì, pesce. Les malades me disent, mais docteur, c'est tout ce que je mange, qu'est-ce que je peux manger? Le persone mi dicono, ma dottore, questo è tutto ciò che mangio, cosa devo mangiare? Il n'y a plus rien à manger. Non c'è più niente da mangiare. Alors on va faire un tour dans l'assiette, hein? E quindi entriamo nel piatto. Dans la cuisine, la maman doit savoir qu'elle doit avoir 3 choses. In cucina la mamma deve sapere che deve avere 3 cose. Il y a 3 parties ici. Ci sono 3 parti lì nel piatto. Une grande partie, Una parte grande, presque plus de la moitié, quasi più della metà, 60%, 60%, c'est des fruits sono frutta et des légumes. e verdura. Légumes verts. Verdura verde. Alors on commence par le petit déjeuner. Quindi iniziamo dalla colazione. Le petit déjeuner, on profite souvent de manger les fruits. A colazione ne approfittiamo spesso per mangiare la frutta. Chaque jour, il vous faut au moins une banane et une pomme. Ogni giorno vi serve almeno una banana e una mela. C'est pas une fois par année, par semaine, hein. Non una volta all'anno o a settimana, una volta al giorno. Si c'est trop pour vous, vous pouvez prendre la moitié d'une pomme, la moitié d'une banane. Se è troppo per voi potete mangiare mezza mela e mezza banana. Vous prenez un bol, Prendete una ciotola, vous mettez une poignée de flocons d'avoine mettete un pugno di fiocchi di avena ou une flocon de riz, e un pugno di fiocchi di riso, flocon de quinoa. fiocchi di quinoa, Vous prenez une poignée d'amandes prendete un pugno di mandorle pour le cerveau, per il cervello, pour le cœur. per il cuore, Vous coupez les fruits à l'intérieur mettete la frutta dentro et vous mettez du lait de soja. e mettete del latte di soia. Vous savez pourquoi? Sapete perché? Et vous avez un muesli. E avete un muesli. Si vous voulez avoir quelque chose de chaud, Se volete avere qualcosa di caldo, vous faites bouillir 5 minutes l'avoine fate bollire Il flocon 5 d'avoine. minuti l'avena et vous avez un porridge e avete un porridge et vous mettez les fruits et les amandes e mettete le mandorle e la frutta et vous mangez tout ce que vous pouvez, vous n'allez pas grossir. e mangiate tutto ciò che volete e non ingrasserete. Si vous voulez plus encore, Se volete ancora di più, vous mettez tout ça
dans un mixeur mettete tutto questo in un mixer et vous mettez des feuilles vertes, des épinards, e des choux, mettete delle foglie verdi, spinaci, et cavoli, vous tournez et vous faites un smoothie. e fate frullare e fate uno smoothie. Les feuilles vertes vous donnent le calcium et le magnésium en plus. Le foglie verdi vi danno calcio e magnesio in più. Et après ça, vous du feu dans la journée. E dopo di questo siete pieni di energia nella giornata. Si vous voulez changer, vous pouvez prendre du pain complet Se volete cambiare potete prendere del pane integrale avec du, comment on appelle, de la purée d'amande, con della purea di mandorle, la purée de sésame. della crema di mandorle o di sesamo, Tout ça, c'est pour le cerveau. e questo ci aiuta per il cervello. Sur le pain, Sul pane, lait de soja, latte di soia c'est le meilleur lait, è il latte migliore. d'accord? Ok. Pour le calcium, etc. Per il calcio e Petit altro. déjeuner. À midi, A mezzogiorno on va s'occuper des légumes. Toujours une salade. ci occuperemo delle verdure e sempre un'insalata per iniziare. Un bol de salade. Una ciotola di insalata. Pas une rondelle de tomate. Non una fetta di pomodoro, non una fetta di pomodoro. Non. Un bol. Una ciotola. Dans le bol, on met Nella ciotola mettete un concombre, comme ça. Un petit concombre. un piccolo cetriolo, Une tomate. un pomodoro Et de la verdure. La salade. e foglie di lattuga. Voilà. Un jus de citron. Un po' di succo di limone, Un petit peu d'huile d'olive. un po' di olio di oliva, Un petit peu de sel. un pochino di sale, De l'Himalaya. sale dell'Himalaya Qui contient plus de minéraux que seulement le sel de mer. che contiene più minerali del sale di mare. Et toujours E sempre des graines de lin semi di lino, et de l'ail et de l'oignon. aglio e cipolla. Tout ça, pas de virus. Hein, pas de Con virus. questo non avrete Le problemi virus. con il virus. Il est mort. Il virus muore. Neanche il coronavirus? Coronavirus mort. Hein. Anche Tu manges la salade mangi l'insalata et tu commences le repas. e poi inizi il pasto. La salade a déjà rempli la moitié de l'estomac. L'insalata ha già riempito la metà del tuo stomaco. Tu vas pas prendre la pasta che... Non prenderai un piattone di pasta, un piatto di pasta. Maintenant, Ora, dans le repas, il y a toujours nel pasto c'è sempre un féculent, un carboidrato carbohydrate, et une protéine. e una proteina. Normalement, tu vas apprendre des frites, Normalmente prendi delle patata frite, patatine et puis un steak. e poi della carne. C'est les protéines. Sono proteine, T'as vero? toujours les deux. Hai sempre entrambi. Alors, on commence. Carboidrato e proteine. Ici, c'est les hydrates de carbone, les... Je rencontre des problèmes de connexion. Et ça? Essayez un peu plus tard. Et ça, c'est la viande. Qua avete nel piatto i carboidrati Alors, che sono lì e qua da questo lato le proteine che sostituiscono la carne. ici, c'est ce que la maman va préparer à manger. Questo è ciò che la mamma farà da mangiare. Il y a 5 féculents. Ci sono 5 carboidrati. Le pain, Il pane, les pâtes, la pasta, le riz, il riso, les pommes de terre le patate et tous les légumes racines, e tutte le radici, comme le fruit, comment,
Carote. Non, les carottes c'est ici en haut. No, tipo topinambu, Comme l'igname, manioca. l'igname, le manioc. Sì, cos'altro? Alors, Sì, patata dolce, ecco. voilà, patate douce, igname, etc. Sì. Bon, mais ici en Europe, Ma qua in c'est la Europa pomme de terre. c'è più la patata normale, c'è D'accordo. poco, ci sono poche radici. Tu dis aujourd'hui je fais du riz, Quindi oggi fai il riso, demain des pâtes, domani la pasta après-demain des pommes de terre. e il giorno dopo patate. D'accord. Ok? Normalement, on fait du riz complet, Normalmente si fa del riso integrale, pain complet, pane integrale, pâte complète. pasta integrale. Le riz blanc et le pain blanc, Il riso bianco e il pane bianco c'est des diabétisants et constipants. sono agenti che ci portano il diabete e la stitichezza. Maintenant, dis oui, d'accord, docteur, je sais faire ça. Hein? E voi mi direte sì, dottore, io queste cose le so fare, Mais où sont les viandes? ma dov'è la carne? On ne peut pas servir le mari avec du riz ou bien des pâtes. Non posso dare a mio marito riso o pasta Il y a pas le viande. e basta. Dov'è la carne? Où sont les viandes? Dove sono le carni? Ici, c'est les viandes du bon Dieu. Queste sono le carni del nostro buon Dio. Dans la nature, le bon Dieu a mis 2 familles de viande. In natura Dio ha messo 2 famiglie di carne. La première famille, il y a 5 viandes. Nella prima famiglia ci sono 5 carni. La deuxième famille, il y a 10 viandes. Nella seconda famiglia ci sono 10 tipi di carni. Nous, on ne mange pas ça. Ma noi non li mangiamo. C'est les cadavres qu'on veut manger. Noi vogliamo mangiare cadaveri. Mais vous savez, le lion, Ma sapete il leone il mange les cadavres frais. mangia il cadavero fresco, Mais il y a des animaux qui sont des charognards, ma qui ci mangent sono les... delle carogne che mangiano cadaveri marci. D'accord? Nous, on est des charognards. Noi siamo carogne. La viande fraîche, ça n'existe plus. Hein? La carne fresca per noi non esiste. C'est des vieilles viandes qu'on nous donne au supermarché, on ne sait pas depuis combien de temps. È carne vecchia che ci danno al supermercato, non sappiamo da quanto tempo sono stati ammazzati. Ma sœur Mia sorella travaillait en Suisse. lavora in Svizzera. Ils sont sérieux les Suisses. Hein? Loro sono seri gli svizzeri. Dans un grand supermarché. In un grande supermercato. Son travail, Il suo lavoro sortir les steaks era far uscire la carne, qui étaient déjà un peu gras parce qu'ils étaient vieux, che era già un po' nera perché era vecchia, dépasser la date di cui la data era stata superata, et passer dans l'eau oxygénée, metterla nell'acqua ossigenata, remettre, rimetterla nella confezione, changer la date, cambiare la data promotion. e metterla in promozione. Donc toutes les promotions, Quindi tutte le promozioni di carne c'est la charogne, les vieux viandes. è Vieux. carne per carogne. D'accord? Mais le bon Dieu, Ma il nostro buon Dio il nous donne des viandes. ci dà delle carni. Écoutez bien, Ascoltatemi, Satan nous donne des cadavres. Satana ci dà dei cadaveri. Je vais au restaurant, Io vado al ristorante, on me demande, mi chiedono qu'est-ce que vous voulez? cosa vuole? Viande, Carne, poulet, pollo, poisson, pesce, 3 cadavres. 3 cadaveri. Sinon, qu'est-ce que tu veux manger? Se no cos'altro vuoi mangiare? Dieu nous donne 2 familles de viande. Dio ci dà 2 famiglie di Les carne. 2 familles, c'est des semences. E le 2 famiglie sono dei semi. Quelle différence entre une semence et un cadavre? Qual è la differenza fra un seme e un cadavere? Tu jettes une semence, Il seme lo butti il y a la vie. e c'è la vita. Tu jettes un cadavre. Butti un cadavere? Tu as déjà vu pousser un cadavre? Hai già visto crescere un cadavere? No. Première famille, Prima famiglia,
Les légumineuses. I legumi, Haricots, fagioli, lentilles, lenticchie, pois, petits pois, pois chiches, pois piselli, sì, sono piselli, soja, soia, quinoa. quinoa, Donc, tu fais riz, haricots, anche ceci. I ceci sono, quando ha detto pois, sono inclusi i ceci anche dentro. Sì. Ah, sì. donc quand tu as des haricots et des lentilles, c'est la viande. Quando consumi fagioli o lenticchie hai mangiato carne. Tu n'as pas besoin de cadavres, hein. Non hai bisogno di cadaveri, Ça va détruire ton intestin. perché andranno a distruggere il tuo intestino. C'est une autre conférence, Questa è un'altra mais conferenza, c'est la base de toutes les maladies. ma questa è la base di tutte le malattie. La deuxième famille, La seconda famiglia il y a 10 semences. contiene 10 tipi di semi. C'est toutes les noix, Sono tutte le noci, i semi, les noix, les grosses noix, quindi le noci, les noisettes, le nocciole, les amandes, le mandorle, les noix de cajou, gli anacardi, les noix, les graines de lin, i semi di lino, les noix de macadamia, le noci di macadamia, les noix du Brésil, le noci del Brasile, les graines de tournesol, i semi di girasole, les graines de zinc, les graines de courge. i semi di zucca, Voilà. di Toutes ces girasole. graines, Sì, sì, sì. c'est des semences Tutti questi semi avec des huiles dedans. hanno dell'olio dentro. Et vous savez les huiles, qu'est-ce qu'elles font? E sapete a cosa serve l'olio? Pour la douleur et pour Contro le cerveau. il dolore e il cervello. Résumé, fini. Terminé. Riassunto, questo. Aïe. Attends. Non, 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 non. Non, non, c'est bon. Là. Dépression. Depressione, Exercice physique au soleil. esercizio fisico, sole, Confiance en Dieu. fiducia in Dio, Sommeil. sonno, Oméga 3. omega 3, Le lin, le tofu, les lino, noix. tofu, noci, Un bon petit déjeuner. una buona colazione, Le jeûne intermittent. il digiuno intermittente, De 2 heures de l'après-midi à 7 heures le lendemain matin. dalle 2 del pomeriggio alle 7 del giorno dopo, 1 à 2 fois par semaine. 1 o 2 volte a settimana. Les fruits, les légumes, la vitamine, les folates, on a parlé. Frutta, verdura, vitamina C, folati, ne abbiamo parlato. C'est gratuit. Tutto gratuito, Merci Seigneur. grazie al nostro Padre. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica.